Ya. Mbak, sama dulu. Yo. Wigapati pusakan ditu di jagat Kediri Raja. Iya. Walu nateng dirah. Ya, walu nateng dirah, yo. Mangké tonton, tonton kautaman pusakan sira tas. Balisan nyené kautaman pusaka. Buyani, tolih, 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 tolih. Wokon sira yé pitas karo mabunu. Juga sampun pawéh panugrahan olih Ida Betara Siwa. Man, panugrahan di Betara Siwa. Praya pamancut jiwa pramanan. Sing ada lén mula panyumpatan, kal mancut jiwa pramanan, Déwa. Wah, Bu. Ya, ya. Buat melihat lu nanti kita ngomong jiwa pramanan. Inggih. Durus ya, durus. Sira yayat pitas karo mabunu praya pada durus lawan sira walu. Durus ya, Ratu Mayuda, titiang nyantos riki, Ratu. Yén ada musuh mai. Bubar, bubar, ya, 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 ya. Kirigang ibané mai Bang Mi, jang takut Mi, Mi, kirigang Mi. Ulang banget macan gading ngalih Ratu, Ratu Marawatan ning wis pantes. Ini gitu. Baskara Babuna kita. Ruang apa seruti itu udah. Mengkene, mengkene pola. Pusing kasih lagi baru datang di kalian. Wah. Iya. Walu nateng dirahman. Ayu kita wakat. Kapan rodo sira ye kita sekarung. Lagi aku kita dua aku di kanan. Wéh. Kita tan surut-surut angruk ikalang jagat. Mangké, yén yukti kita prauda, yukti kita mawisésa. Wah, kénak anu ning mawan sira kita. Enak, ring di, ring di, ya, ya, ya. Malingkih ringanika dateng ingkene wong sami. Loro, santri, sekolah, sayuda kaya. Rebut-rebut sinuwun. Sira wali nata sampun aweh panunggalan Batara Sang Wonten geni ngabar-ngabar ri kandang Siwa Brahma. Mungkrat netran geni kathah Sang Hyang Baskara Kembang. Woluwit siung nirwit kathah Hyang Baskara. Kedap kedip netran luwih kadi tadi. Luwih deleng aku anek malam. Otot kadian gumuk di kanange. Wah, ini. Luwih deleng aku kanange sami. Wadian bocah di kanang tengah ini. Luwih deleng aku kanange sami. Otot mengas, mengus katon pertiwi. Muadeg aku ikananging purwaning desa. Menembah, menembah, liat tetap baru. Muadeg aku ikananging. Bali. Mengadeg agung kangané kuasa Bali. Menembuh, menembuh kuat gelar Bali. Mengadeg agung kangané. Menembuh, menembuh kuat gelar Bali. Sami watuan kumakuné aku. Mengadeg aku tanpa jabat. Tumipen aku tanpa gelar. Waton tekeni pakok, waton tekeni turah, waton tekasah pada aku. Sang Hyang Iswara para déwata. Payung déning senjata. Manis pancawaraniya sang aksara. Ataksana panca maha bhutan. Wah, 515. Makanya sida maning kanang sari. Metu neng. Makanya sida ngedal di kanang niku urip di kanang niku. Ada kinani kemertanang di kurban ini. Sang Hyang Bupati biasanya kawan. Mengadeg aku kanang daksinaning. Pemahan liak bang rembang. Wong yang Brahma para déwata. Payung déning senjata. Paling pancawaraniya bang aksara. Wataksana panca maha bhutan sang manusia bagus. Nama sida maning kanang sari. Metu ane ratih. Nama sida ngadeg manadi bayu sabda ngadeg kanang. Pemuluh kanang pergi. Mapan sang hyang bupati wasana lawan. Siwa Manu Pamarisan. Metu Agung Siwa. Metu kita makan. Sang Wisnu Parabromo. Mapapayun dening senjata cakra. Wadi pancawara aksara. Ataksana panca mahabhutan. Wakuah samas petangkas. Lamakane manitikan sari. Metu aneng. Umumnya kita ada di tanah berarti. Bopan Sang Hyang Widi Laksana Prawa. Matembah riak manca warna rupa. Sang Hyang Siwa Parama Siwa Para Déwa. Matayung dening senjata pam. Kliwon pancawaraya ing aksara. Ataksana panca mahabhutan kuat kueh yuda mas ulung dasa kukus. Amakane mani ingkang aksara. Metu anen tumpuk ing ati. Ada kita kanang pemilih perkanang prodi. Bapak Sang Hyang Ibu Pertiwi sanak lawan. Wonten ing sisiran-sisiran sira lamun. Enak pada merangke ayo teh ing kanika sedaya. Ulung-ulung sira Rama Yoni. Mapan meme keparan di depan. Dini sida ngelugina kadi kanang jagat kadilan. Lumus itu prapta marweten ing sira Wismana. Enak peparang-peparang ngalila cinta lawan sira mani. Sampun parab marang wénten ing watek Panca Bahu. Sahananing budi kala dengan sahananing budi, budi jin sétan. Sahananing angga-angga kala kala kala. Murangki kali kesukaan. Ya, ya, niki kenak bukti saji labane. Padah bipraya segah bukti tadi saji. Bipraya ulun, bipraya. Anu, anu, ingan itu bersama. Musi kanang swarga mimunin kanang sesanan. Mawit kita matemahan buta. Mawit kita matemahan buta. Kasumina sih. Ayo kita ngawe gering merana kanang. Berwenang ikan iki ngawe gering merana kanang. Apa luwih kadi sama? Mapan. Mapan manusa liwa sangawe kanayang. Parwenang liyan kanata. Waduh. Rengakena di sapuan malih. Yén ana wong lepas kanayang. Yén ana wong natan ngimudin buka-buka sika cepat dalam désa. Wenang ikan ikan ada. Mapan aku mapawakan durga, mapan aku mapawakan ini. Kalau pun lawan aku dengan kesang lawan aku. Lumus kita anadah bukti saji labane. Membantu kita nika nyatu ring désa. Ayo, kita mula beda kanan. Tangkal sanané gering merana marang wénten ing nyatu ring désa. Pon kuasa kita dateng iki. Luwih sampun jangkep sariran ulun. Yang mahane sida ujah-ujah marang désa.